Naho hari imigambi ikomakomeye y'iterambere iriko irangurirwa mu ntara ya Rumonge, nko kubaka ibiro vy'intara, ikivuko ca Rumonge n'isoko ndengambibe, bamwe mu banyagihugu bo muri iyo ntara bavuga ko nyabuna iterambere rya mbere rishingiye ku burimyi, kuko ngo imbere ya vyose ari uko umunyagihugu ategerezwa kuronka ivyo afungura. Mu nama ya Buramatare yo kuri uwa 26 Ntwarante umwaka w'2023 i Bujumbura, bamwe muri abo banyagihugu basaba ko mu migambi iriko itegurwa hokwiyumvirwa gushika mu misozi ya ruguru y'iyo ntara kugira ngo amatongo ariyo arangurirwemo imigambi y'iterambere. Andre Ndayambaje, umwe mu bari bitavye iyo nama, anasaba kandi ko n'amabarabara muri iyo ntara yonagurwa. Uko mwabivuze, ikintu ca mbere cose, ibyo byose tuva kuvuga ngo bya poro vyande, bitagira ibiribwa tu exporta, ntaco izotumarira. Uburimyi n'ubworozi, kandi amakomine ari hejuru afise, ari mu migwa, arafise ibibanza vyinshi binini bihagije vy'uburimyi n'ubworozi. Député ko ari mushasha, ija ko azoshikayo akabibona. Bavuze inkwavu, mwavuze inkwavu, mwavuze ngo tuzozironka. Rero perezida yavuze yuko tuzogira zitanu zitanu, tuzozigira gute? Bizokunda tuba mutazituzaniye ngo twigishe ingene mwigishe bene igihugu ingene bazitunga, ingene bazubakira, ingene bagira. Ivyo ntibizokunda. Ntimugire ngo tuzopfa mu biro twebwe tuje kurondera inkwavu, ntibikunda. Ni mwebwe muri kuri terrain, mwe muzozira muheze mu biro. Ikindi nicerekeye ivyo nyene vy'uburimyi n'ubworozi, nyakubahwa Buramatari, hari ikibazo. Uburimyi n'ubworozi na investissement zose zivugwa, hatagira amabarabara, intara itagira amabarabara, amakomine atagira amabarabara, batandretena amabarabara, mudufashe, mudusabire natwe leta idufashe kwandretena amabarabara. Eka na Gapfundo Yosefu niko abibona, we akagira ati harakwiye no kwigwa ubuhinga bwo kuvomera imirima mu gihe c'ici hakoreshejwe amazi y'inzuzi ziri muri iyo ntara. Ku vyerekeye kuvomera, ko tuzi ko intara ya Rumonge, nk'amakomine ya Burambi, Buyengero, Bugarama na Muhuta, usanga hari inzuzi zica muri arya makomine, kiretse ko bavomera mu kiyaya, no mu mitumba baravomera. Nako nibaza nti nk'abo bajejwe uburimyi bogerageza bakaraba, bagatembera muri iriya misozi, bakaraba naho nyene ko ata ico kintu co kuvomera coshoboka. Hanyuma nduze haruguru gatoya, ngiye mu Mugamba hariya mu za Ruteme, Rutongo hariya, no kuri muri ya mavare yavuga, turazi neza ko ariyo. Sinzi ko naho nyene ata migambi yoberayo. Hanyuma na birya biterwa birimwa muri irya misozi, navyo nyene bikagira mu migambi y'intara, ko navyo nyene vyohora bivugwa ko hari ibiriko birabitegurirwa. Kuri ivyo bibazo, Buramatare w'intara ya Rumonge Leonard Niyonsaba avuga ko ayo matongo bagiye kuyaraba, nayo ibijanye n'amabarabara bagiye kwihutira kuza barasibura ayahasanzwe. Ico nico twavuze, ni ingendo nshasha, ingendo nshasha twira nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yaduhaye, kandi tuzakorwa ko hose. Niyo mpamvu navuze nti amatongo yose ya leta ari mu matati, atari mu matati, n'ayandi afise ayandi matongo manini manini ataco ariko arakorerwamwo, twebwe tujejwe intwaro, uhereye kuri jewe ba musitanteri bimvuga, navyo baca baza kuvuga mu mazone, mu mitumba, tugeza kwegera abenegihugu. Umugwizatunga canke umu investisseur twabonye yaje iwe gufasha, tuvuga tuti iri tongo ryawe rizane, uyu mugwizatunga akorere, uzunguka uku, nawe atware ibi, komini itware ibi, kugira ngo isi yacu igume yambaye. Ni muri iyo ntumbero nyene tuca tuvuga tuti aho kuvomera si mu kiyaya Kivu honyene, na ruguru harahari, na ruguru harahari. Mbere tugiye gutuma kw'inama n'abarongoye amashengero, ko twabonye yuko ijya mvura igwa dushobora gufata ijya tukayegeranya, hama rero muci tukajya tutwereka, tugira tuti azohora avomerera aha n'aha n'aha n'aha, kubera wanashaka amashengero n'ayandi mashure urayubatse ku dusozi two hejuru. Vyerekeye amabarabara. Amabarabara aduga idere kuduga mu Rumonge, Buyengero, Mugamba, Kagongo, duga mu Mugamba, kandi nivyo vyabaye nivyo. Ndabizi yuko aho pasiteri yabiza uvuye Ngozi byahagaze. Ibi tugiye gukora ko dushoboye, ariko turiko turadodora, turiko turafashanya n'aba n'abariya n'amarubingi, dusabe tube turagira entretien. Ejo mwumvise turiko duhana umukuru w'umutumba, chef de zone, musitanteri, tuvuze tuti wewe uri kwibarabara, kuba dufite amahirwe kwibarabara, tugasanga ntiri entretenu nk'uko bitegereza kuba, ibikorwa rusange biriko birakorwa. Inama rero turimo, turasavye yuko bajya kwa musitanteri y'amazone, nka hariho nka zone Kagongo, zone Kizuka, uduga rya tutambara yose, ari ibarabara usanga ryakuze ku buryo n'imodoka n'ibindi byose bisekanye kacibwa mu nda hariya mu binogo hariya epfo mu mwaka. Tubasabe kwa musitanteri amasaha cashushe nk'uko bamwe babivuze, bashire ku kivi tugire entretien. Buyengero iranidomere, hariho n'ayaduga Minago, hariho n'ayaduga Bugarama mu Butare yandi. Ubu navuze yose muri manière générale, kuko iri ni itegeko ry'umushikiranganji turiko dushira mu ngiro, kandi ravyanditse ko tuzogira évaluation. Muri iyo nama, umuyobozi w'uburimyi n'ubworozi mu ntara ya Rumonge, Congera Jean Marie, yashikirije ko intara ya Rumonge ifise ibikwiye kugira ngo itere imbere mu bijanye n'uburimyi, agasaba rero abanyarumonge gushira imitahe muri ico gisata.